Khajanta te buksong sini tiprasa nukhung khungsa masa ema nungya or nogo klai tongkha obongkha khwai koilanpur poti chandra parao mongkha bongni nok o nok thaibo phaljak boroni sompoti jotono paibaijak rabar bagan kheto wak tok puntok joton paibaijak engkai bongni bwsla khoroksa tongo bumung saga donini Ani bung Jorna Deborma. Jorna Deborma nong bumkhe Bidu Deborma. nin bumkhe Krishna Deborma. engkai sakri dobboma hai Kurungka tahu teh bukco. Ani ama wayan babino panciriti. Ani babani kai bogo tumor koto mangjak. Ani mani kai buk sau kesangjak. Ang malia bebak ani je tongman jotono phalci baikya. Tabu tam phalkha jaga rar bagan ro bebak khetor tongman jotono phalci nok thai jaga suru phalci baikya. Kai doctor phunu ka bor jaga bo kintu chukliya ta kuno pan krika tabu chadana suru krika chini tabu. Ang mo sachung babo kebo krani bo dara mo kebo kre pisong piasong tongbayu borok je samantinya khai tongo taka ang malia tam khanya ang chong malia ani mawa ani babo no pergi ang mali tam ang kum chong malia ang bolte sorry hamya ali amon no ya ang chuba su sanu ani amawa ani babo no nong thanya parika no ya chuba si ang malia ang tai khajina ang saichung tamo tai khajina ang saichung babani bo kotomangja bogo tumor mani bo buk so kesangra ang malia tahu te buk nong yago yapari no ke chuba kan ma babo banji phajina ke banji ya Ani tumor ani sago tongo obo ang jetiba ani tumor ang thipuru ani loge thai ang tei abono ang nayo lukurung yago suba suk sano san kangkai ang abo baida tumor no khibijak nani khibijak hamtong hamya tongo tiu mano khibi thijina haitena khibi thijina nang abo simino lukurung no koyu ang tabok koi bosor kha khasarni nabo 3 বছর মতো 3 বছর ya 2 বছর মতো কাগজ engke nargyang tiksa phagedi nong ni kheta mo Ani ka boho ko sangka. bungsar ke sang thamo kya Ang sai mi nung maya ta kun fan sai mi mo siya bro sai mi mai sim mai dur sim sa uta. busu bal khanin ke Ani ka 2 বছর laikha. Lukurok no iko ang mane koyo sana na yo andara no gai bazar huzaro go bo norok bo je mantui kisa subawu ko ngo thumui pano da bono di phai mano apun ang bo lukurong bage koyo gai nole kata khaikya param se rogo bin bagai kisa suk suk thung ning ko kata khang lekya iko seng takhu bukhuro khai suba lai no di lai tongu na lai tongu gai onek jaga no talang kha hamdi maya gai nogo tabuk abono seng taiha lukurong no koyo ta khai sung bo malia sugya ba gai takta ha naija hamdi mano nei bohogoti umar kotomang jaba operation no khaija hamdi mano hun lukurong no koyota ani babano prothomo chini yang parani khwai kolanpurot langkha tarpore kolam hojo jibio re parika jibio thangai jibino hoje borok malia jungno declare rika tungno baira thani hinai jung silongo nigir ingo silongo tlang thanga nigirimo ga ajaga bo maya hinai jungno guatio pathoka guatio pathoma pore emso phunu ga jung emso phuma pore kaisa operation ka baboni mane thibe connection tongo hinai kotomang tumor kotomang hinai kaisa operation kha ga operation ma operation bithi rok si nogo pathoka mas kaisa pore thani hinai mas ka pore phai thangai jeng doctor no CT scan tai khairu phunugoi doctor apro jikon thaka hinai jungno bithi rok roya kunfan beba kunfan roya jungno phaibe kha rono thangpaji kun problem liya tabung tai no phaibe gangka babun chori tai hanyo hai bari oi tongpika mai muchai malia tori thangkata tai thangbika tarpor ke boro malian chau phajo manai takala so malian nor bayra thangsi ringe tar sugli ajbe ba jotono phalchi baika kri khani kun phano ang musai chung chong malia tam khlanya nok thai jaga ju kru chana suru kri kha tabu omo haing tolu kru amo khulum no ya ma ban ba mo ya pharika no chuba siti ang no chuba khan ma ba banchi sina ka banchi ang sai malia tam asaka kapra ba kena ase kapra ka tai malia sar chung ase kapra ka nang bong bagitam sanmaso Ang bong bagay kay sana mo sungo kung mano bong nawa hawa ni mar mo kari ka
কোনো হাতে সমস্যা থক বেড়ামা কোন করে বরং চাইরে তং যাইরে তং কোন সাইছে মেলে বরং সরি হাই বাজি বড় পাইলে লিয়া কোনো বুস করে হাইলে তলে কে আবার বাগে আং যে হাবই নুক মানে বাগে আং বখর তাম হাইজিং থাকছো বং নুই যে খাইরকা আন পাই খরে ইয়াতে কে হাচাল তখন আং খানো নাইনে হিন ফাই বরং আবার বাগে না বং মজিয়া কইনি ন গই লুকরং কে আং সানো মসঙ্গো বং কে সুবা ওই যত পালে মিলে কে সুবা ওই বং কে হেল্প খাইতো আবাসি আং বং কই যাও Hagai kan tata usang nok nokana sinti prasa nokong kaisa family kaisa tamkai bipodok lai tongkha o jarawa sing ha jono 10 taka 20 taka reine borong no subawoi borong ni bipod no par khlai taman lai sing ki sa chesta khaine len o video paiman yagulo nokmani saiman porewo nor ki sa rajadi bong bagai mongkha bong ni scanner omo bong ni google pay number direct hagai kan tata usang o video no rok nokmani pore tama haiwan sok boma haiwan sok nor ni bukhan kok sidi ke tini bagi sungsinai jotonan hambai No, Google Pay ang Google. Number 5 scanner. gomukhe bong nok pura lete patang lai suka thunan chanan moton ya morokha tiro klaijak lete pata ekdom hamya